Liga de Osos habla David. Estamos atascados en el tránsito. ¿Hay novedades? Acabo de recibir un llamado de Tim. Ahora hay una segunda emergencia más seria. Otro oso está dentro de una casa a 10 minutos más. Ahora debemos ir al lugar del llamado de un oso dentro de la casa porque el alguacil está ahí. Dice que se siente amenazado y le quiere disparar. Oficial de policía, oficial de policía. No se asusten, pero cumplimos años. Son increíbles. Años de Discovery. Hola, somos Chao y te podemos asegurar que cuando las cosas se complican, todos necesitamos un amigo cerca. Porque cuando algo se interpone en tu camino, siempre te ayudará a llegar. Qué bueno es tener un amigo y un seguro de auto. Espectacular y en tendencia, el exprimidor inalámbrico portátil y recargable funciona al toque. Presentamos Hugo. Obtén rápido y al instante tu jugo 100% natural. Fácil, moderno, práctico, inalámbrico, de tamaño justo y máxima potencia. Solo en 3 pasos. Coloca la fruta a exprimir. Aprieta el botón. Al toque. Saca jugo 100% natural. Al instante, disfruta de todas las vitaminas, minerales y nutrientes sin oxidación. ¡Al toque! Su tamaño compacto es ideal para ahorrar espacio en tu cocina y guardarlo sin problemas. Sorpréndete exprimiendo hasta la última gota y sin desperdiciar nada. Hugo es sensacional, con un potente cono de extracción giratorio de 500 revoluciones por minuto. Te da jugo en 30 segundos. Déjate de dar jugo con aparatos antiguos. Hugo es moderno, fácil de lavar, práctico, potente e inalámbrico. Hasta un niño puede hacer jugo. En segundos te preparas un shot inmunológico con cúrcuma o jengibre, una limonada o el infaltable jugo de naranja por las mañanas. Dale lo mejor a tus hijos. El día comienza mejor con 30 segundos de jugo. No sigas gastando dinero en jugos o pulpas envasadas y congelados. Ándate directo a lo natural y saludable. Llama al número que está en pantalla y déjate dar jugo con la exprimidora más moderna, saludable, rápida y silenciosa. Recibirás con tu compra absolutamente gratis una guía de preparaciones, fácil y saludable, además de mucho jugo con Hugo. Llame ahora mismo a su distribuidor local para ordenar. Consulte a las operadoras cómo abonar con su moneda local. Si las líneas están ocupadas, inténtelo nuevamente. No deje pasar esta oportunidad. Aproveche esta oferta única para televisión. ¡Llame ya! Eres como Don Slow, que dice: yo entiendo inglés, pero si me hablan lento. Entonces necesita las clases ilimitadas con los profesores nativos de Open English para que mejore tu habilidad de escuchar y de hablar inglés. Y si empiezas hoy, te daremos un 60% de descuento. Inscríbete ya en openenglish.com. Este programa vale la pena. Los números de tu programa están rompiendo todo lo esperado en el extranjero. No sé ni siquiera si me puedo imaginar esa cantidad de gente. Roberto, saqué la gran estrella y no me deja brillar. Extraño cómo eran las cosas antes. Pero es que no me tienen paciencia. Todas las pistas apuntan en el mismo sentido. TNT Series. Quiero que imagines una pantalla entre tú y yo. El lugar que reúne las series más emblemáticas de la última década. Es un caso cerrado. ¿Una conspiración? Coincidencia. Un caso por cada capítulo. Me atrapaste. Un crimen a la vez. TNT Series. En Cinemax hay diversión donde menos lo esperas. ¿Una sopa puede ser divertida? En Cinemax, sí. Muy salada. ¿Una roca? Por supuesto que es divertida. Yo te conozco. ¿Una amable anciana? ¡Claro que sí! Disfruta en familia las películas más divertidas.
por Cinemax. Anne Bryant se dirige rápidamente a la costa norte del lago Tahoe, donde un oso... Pan del cielo. No me pude sacar de la cabeza al pobre cachorro. No puedo sacármelo de la cabeza. Realmente estoy pasando un momento difícil. Siento que le fallé a ese pequeño oso. Estoy devastada. No sé qué haré, pero perder uno es una gran puñalada en el estómago. No se asusten, pero cumplimos años. Son increíbles. Años de Discovery. Oh, los cuchillos de tu cocina ya no tienen filo que aplastan en lugar de cortar. Los afiladores electrónicos cuestan una fortuna y afilar cuchillos a mano puede ser una tarea peligrosa. ¡Ya no más! Te presentamos Chef's Edge, el set de cuchillos que incluye un ingenioso sistema autoafilado. Sí, estos cuchillos se afilan y pulen por sí mismos. Así es, se afilan a sí mismos cada vez que los usas. El secreto está dentro del bloque donde cada ranura de cuchillo tiene incorporado un afilador de navaja de cerámica. Así que cada vez que se desliza el cuchillo por la ranura, se afila y se pule por sí mismo, manteniendo la cuchilla totalmente afilada para su uso diario. Los cuchillos Chef's Edge tienen un diseño completamente ergonómico y cuentan con resistentes cuchillas de acero inoxidable de alta calidad. Esta es la tecnología autoafiladora de vanguardia que los chefs exigen. Mamá lo amará y será el favorito de papá. No importa cómo lo uses, se afila y se pule cada vez que lo utilizas, así que nunca lidiarás con un cuchillo sin filo de nuevo. La colección de cuchillería Chef's Edge incluye el bloque almacenador de cuchillos de diseño exclusivo que incorpora afiladores internos, el cuchillo de chef para cortes precisos de carne y vegetales, el cuchillo Santoku para picar y cortar, el cuchillo para deshuesar para aves y pescado, el cuchillo multiuso de gran utilidad. Juegos similares se venden por mucho más, pero la cuchillería Chef Edge en color madera natural puede ser tuya por una increíble oferta para televisión. Pero espera, ordena ahora y también te enviaremos un par de tijeras de cocina de acero inoxidable. Serán tuyas como regalo con tu compra. Además incluiremos 4 cuchillos de mesa para utilizarlos en tu día a día. Sí, escuchaste bien. La tijera y los cuchillos irán completamente gratis con tu compra. Marca ahora y aprovecha esta única oportunidad de llevarte tu cuchillería Chef's Edge a un precio extraordinario como oferta de televisión. Chef's Edge son los cuchillos que se afilan y pulen solos. No existen nada igual. Llama ya y todos estos cuchillos serán tuyos. También te llevarás gratis las tijeras y los 4 cuchillos de mesa con tu orden. ¿Qué esperas? Obtén la maravillosa cuchillería Chef's Edge marcando ahora. Todas las pistas apuntan en el mismo sentido. TNT Series. Quiero que imagines una pantalla entre tú y yo. El lugar que reúne las series más emblemáticas de la última década. Es un caso cerrado. ¿Una conspiración? Coincidencia. Un caso por cada capítulo. Me atrapaste. Un crimen a la vez. TNT Series. ¡Qué hermoso! Siente los motores como en ningún otro lugar. Traigo un proyecto, a ver si me podría atender. Claro que sí. Vamos, vamos. Mexicánicos Estoy en shock, no recuerdo haberlo visto tan bonito. y Mexicánicos Estado de México. Wow. La familia crece. Estoy emocionado por ver la reacción de la gente. Acelérale. Mexicánicos por Discovery. Empezar una nueva era. Muchos de nosotros éramos enemigos, pero las rivalidades no deben durar para siempre. La unión No son los únicos que hacen equipo. no es eterna. Un consejo, sal de Cobra Kai mientras puedas. Necesito convicción. ¡Sí, Sensei! Bien, Laruso.
Acabemos con esto. Cobra Kai. Nuevos episodios. Por Warner. Ese no es el oso. Ya lo sé. Lo dejarán No ir. lo dejarán ir, lo etiquetarán. matarán. El Lucio es un cazador predominantemente visual y usaré ese conocimiento para tratar de atrapar uno. Pescaré con un simple señuelo. Esta es una cuchara de metal que girará y brillará y llamará la atención del pez. Cualquier depredador que haya en estas aguas lo atacará. No se asusten, pero cumplimos años. Son increíbles. años de Discovery. Hola, somos Chap y te podemos asegurar que cuando las cosas se complican, todos necesitamos un amigo cerca. Porque hay despedidas que no se pueden evitar, pero sí se pueden acompañar. Qué bueno es tener un amigo y un seguro de vida. Warner Play Latino es mucho más que solo jugar. Es muy elegante. Está prohibido odiar los lunes. Esto es el Notiverso. ¿Cuál es la forma correcta de disfrutar unas palomitas disfrutando de una buena película? Y aquí seguro encuentras la indicada para cada ocasión. ¿Eres de los que siempre quieren más? Tenemos entrevistas exclusivas. ¿Y por qué solo ver las películas cuando también puedes vivirlas? ¿Estás cansada de tu colchón? ¿Acabas de cambiar tu colchón pero ya parece hamaca? De los creadores de Soñare, almohada número 1 en ventas, les presentamos el Cubre Colchón Soñare, la almohada para tu cuerpo. Adquiere hoy tu Cubre Colchón Soñare y rejuvenece cualquier cama. Soñare ha reinventado la tecnología para dormir. Hoy traemos para ti el Cubre Colchón Soñare, con nuestra microfibra de gel en todo tu colchón. Es como tener almohadas que borran toda tu cama, igual de fresca, igual de cómoda. Duerme al instante sin despertar a tu pareja. Fresca, levántate, descansa, de buenas, con energía, sin dolores. Por favor, pasas más de una tercera parte de tu vida en la cama. No importa los años que tenga tu colchón, no importa si es suave, duro, blando, firme, nuevo o viejo. El Cubre Colchón Soñare distribuye de manera homogénea el peso del cuerpo. Hoy lo tenemos para ti a un precio increíble. Duerme al instante sin despertar a tu pareja. Fresca, levántate, descansa, de buenas, con energía, sin dolores. Por favor, pasas más de una tercera parte de tu vida en la cama para no disfrutarlo. Con Soñare, esto se acabó. Aprovecha nuestra promoción porque no durará mucho tiempo. Este precio es único para la televisión. Es una de esas ofertas que rara vez se dan. Sabemos que esta oferta no estaría completa sin nuestras ya famosas y reconocidas almohadas Soñare. Déjate consentir y renueva tus colchones en este instante. Prueba, recuéstate, acuéstate, duerme y sueña en nuestro Cubre Colchón Soñare. Con el Cubre Colchón Soñare no necesitas comprar una cama nueva. Aumenta la vida de tu colchón con Soñare. Llama ahora. Recuerda, el Cubre Colchón Soñare a un precio increíble. Solo para ti. Llama ya. Todas las pistas apuntan en el mismo sentido. TNT Series. Quiero que imagines una pantalla entre tú y yo. El lugar que reúne las series más emblemáticas de la última década. Es un caso cerrado. ¿Una conspiración? Coincidencia. Un caso por cada capítulo. Me atrapaste. Un crimen a la vez. TNT Series. Empezar una nueva era. Muchos de nosotros éramos enemigos, pero las rivalidades no deben durar para siempre. La unión no son los únicos que hacen equipo. No es eterna. Un consejo, sal de Cobra Kai mientras puedas. Necesito convicción. ¡Sí, sensei! Bien, Laruso. Acabemos con esto.
Cobra Kai. Nuevos episodios por Warner. En mi misión por descubrir